angin, buset, gubrak. Nih, tuh. Kalau kalian pusing udah gini aja. Nyai pernah dibully Besti ini gara-gara bubble. Nyai bilang bodo amat dalam hatinya. Entik, tolongin Dik. Entik, tolongin dulu. Entik, tolongin dulu. Soalnya nggak bisa ada suara, nggak boleh ada suara anak kecil. Kecuali video. Nih kalian balon gini nih. Ini penyumbatan keluar nih. Tuh gatel-gatel ya. Kalau enggak, kalau misalnya kalian tangannya susah diangkat, terus kalian prostat, sesak napas ya. Kalau kalian deket sama Serang Banten, datang aja ke sini tapi daftar dulu. Nih di chat Wawa nih. Tuh daftar dulu di chat Wawa tuh. Tuh chat Wawa admin tuh. Daftar atau pesan di chat Wawa admin. Tuh. Nih. Oh.